Tanyo cek Ngku. Ha. Musala baru ado di tembok ko, tapi ndak urang kudian tu, urang Muhammadiyah. Iyo, ndak masalah gitu doh. Kalau masalah Muhammadiyah, urang Satariyah, Muhammadiyah, Nasabandiyah, urang Satariyah, Tarbiyah, itu kan satu kelompok tu nyo. Suatu mazhab atau paham. Samo ibarat kapa tu nyo, ya, Mak. Kapa di tangah lauik, banyak kapa yang dalam lauik ko. Nan di seberang ni tetap ciek lautannyo. Ya nak? A lautannyo, lautan la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Untuk menyeberangi lautan yang luas ko, bagai macam kapa tumpangi. Ado urang naiak jo kapa ketek, ado jo kapa manangah, ado jo kapa gadang, ado jo kapa nan bakayu biak jo tangan, kapa ko, ah. Namun apo? Sampan. Namun nyo tetap merenangi lautan la ilaha illallah, samo mancari Allah nyo. Cuman jalan yang beda-beda, paham yang berbagai macam caro. Iyo, ndak masalah gitu doh. Ya, pokoknyo ndak ado masalah deh. Awak kan di lakang maikuik sorang, men. Ndak pakai bismillah, awak pakai bismillah. Awak buek. Yang penting awak ikuik apo? Imamnyo. Ha. Apo galaan urang sumbayang nan singkek kaki ko, nan bajangguik ko? Mako galaan? Sia nan manggalaan? Iyo kan ado pulo awak ka bagalaan tu. Iyo, baa ko ete galaan? Ndak awak, mantunyo, sumbayang urang balampok tu itunyo. Iyo, ndak buliah awak manggalaan urang doh. Iyo. Ama, mangecek nah, kadang-kadang mau ngecek dek mamak nak. Awak kadang-kadang urang lamo ko, urang bapaham lamo, urang kuno ko. Awak cemeh kadang-kadang urang Muhammadiyah, urang Muhammadiyah tu. Kadang-kadang hebat ibadatnyo pado awak. Hebatnyo, sumbayangnyo limo wakatu taruih indak pernah perai dah. Awak lintang ka sawah ka ladangnyo, paham awak urang Satariyah awak. Oh, dah urang Satariyah mariang. Sumbayang dak pernah imam dah. Urang abang imam masajiknyo parak yo. Ah, urang Muhammadiyah tadi, cuma Padang Panjang tu mah. Bukan ambo muji urang Muhammadiyah, ndak deh. Di kota Padang Panjang tu, Masjid Jihad tu, ari Jumaik tu, urang nan manggaleh tu mak di lampuk kadai sabalahnyo. Kadang ni jo kain se lampuknyo, nyo pai sumbayang baimam lai. Ndak dipikianyo kotak ka ilang, kacik, piti ka ilang, ndak dipikianyo doh. Nyo sumbayang baimam di kaja neh. Pahamnyo urang Muhammadiyah tu. Awak nak urang mangaji Tuhan dah mah. Mau, iyo tu nak alah tu mah. Sumbayang baimam jo kadang-kadang sumbayang 40 aja nya. Lah sudah sumbayang 40, ado baimam tu lai. Ah, kayo dah nak. Ha, bah mangkonyo awak ko ndak buliah cecemehan urang doh. Ibadat urang tu ndak buliah cemehan. Oh, urang bajangguik. Oh, panjang jangguik model kua, nyo pakai jubah, pakompor di mudiak, ndak paralu cemehan doh. Nyo mancari Allah tu mah. Yo kan ni samo yo, awaknyo tu, nyo ngana Allah, awak ngana Allah. Eh, samo nyo. Manjalannyo beda-beda. Kadang-kadang awak kan banyak cemehan. Wang Minang ko cemehnyo muncuang, yo. Muncuang, macam. Ah, tu dah bayo tu. Ah. Ya, bialah, nak paralu ge ado dari mano. Nan kitu ko, kalau ambo nak, awak kok inyo ka masuak ka urang Muhammadiyah, inyo ka masuak ka urang Tarbiyah, inyo ka masuak kapado urang Satariyah, ndak ado jadi masalah. Yang penting awak mancari Allah karano Allah, mancari Allah jo Allah. Allah tu awak temukan dalam kehidupan. Iyo rasoan Allah tu dalam diri awak. Samo ibarat ikan hiu, ndaknyo. Janlah, jan batanyo lo ikan hiu tu ka karang. Oh, karang, di ma aia ko? Ah, padohal lah aia mah. Ah, tu paliang babayo. Iyo, lah jaleh aia tu dinyo mah, kok ndak di aia tu ndak iduik nyo doh. Malah nyo tanyo ka karang, di ma aia tu karang, ceh. Kan bedo dah. Aneh lo. Ha, jadi itu mah. Jadi ndak paralu ge doh. Ambo ndak ado masalah ambo doh. Oh, kok nyo urang Muhammadiyah pahamnyo, oh, nyo urang Satariyah, urang Nasabandiyah, oh, urang apolah macam aliran namonyo. Ha, pokoknyo lai samo-samo baibadaik awak. Nyo ujuiknyo ciek, yo. Ha, ujuik ciek nyo samo mancari Allah je tu nyo. Ini mandoa. Jadi kok dapek syariat ko namonyo kajian kan kajian syariat tadi. Ha, jadi wah, kok dapek syariat ko kito bersihkan sabarasiah-barasiahnyo. Ha, mudah-mudahan dek syariat ko lah barasiah, Allah nan maelo awak tibo awak di hakikat. Ha, karano tibo di hakikat, ha, di sinan tu baru taraso dek awak lai. Jadi, kalau syariat ko ndak salasai, picayolah, sampai kapan pun nan hakikat tu takkan pernah terjadi di dalam kehidupan awak dah. Ha, syariat ko banyak, termasuk hubuan jo awak tetangga gai. Ha, dah cakak tetangga lah, syariat kanamo tu. Ha, cakak jo tetangga, jo minantu, jo kakak, jo ipa, jo bisan, lah 3 hari ndak basapoan. Syariat kanamo itu. Itulah syariat. Ha, jadi syariat ko panjang jabarannyo, hubuan jo manusia ko. Dek gara-gara durian ko bacakak gai. Ha, tu syariat kanamo tu. Ha, itulah. Ha, main tak je etek dah. Syariat dah kanai dah. Hakikat mah ka sasuo lai. Ha, di panjang kajian syariat ko sabananyo kalau kito buka kajian syariat ko sambuah sangaik. Jadi, mangkonyo kito ndak buliah meremehkan syariat, di samping kito kaji kito memang kaji hakiki nan awak tuntuik, yo ndak? Ha, awak mancari hakiki, syariat awak ndak beres tu ndak bisa tu. Muah dah. Ndak akan pernah basuonyo. Kulik apabilo rusak, nan isi tu nyo lah cayie. Yo ndak? Pak Haji, cubolah durian tu, ah. Ah, talambuiknyo ka batu tu, ah. Kan taraso ditik tu, ah. Iyo, kulik lah cayie, lah isi tu kacau lai. Nah, itulah sacaro matematik tu, ha. Ha, syariat apabilo lah kanai, hakikat tu ndak ka sasuonyo doh. Ha, itulah kaji awak. Di batang tarikek ko. Tu zat Allah do, Angku. Apo? Tu zat Allah. Yo, iyo. Nan sifatnyo, Angku. Sifat tujuah, ah. Oh, sifat Allah tujuah, ah. Kalau zat, laisa kamitslihi syai'un, tiado saumpamonyo Allah sesuatu juo. Tu nan zat Allah. Oh, tu nan zat Allah. Jadi nan zat Allah tu ndak ado sarupo dengan sesuatu doh. Ah, kalau sifatnyo tujuah, hayat, ilmu, kodrat, iradat, samak, basar, kalam. Oh, sifat tu. Ah, iyo. Jadi Allah tu bakato, "Tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati." Berpikirlah kamu tentang sifat Aku, dan jangan kamu pikirkan tentang zat Aku. Jadi zat tu nan lah ndak buliah pikia awak doh. Ha, baa bantuak zat tu nan lah tu ndak buliah pikia doh. An ka dipikiannyo? Sipaiknyo. Ha, baa caronyo mamikian? Ha, ko lah mode kaji batang tarikek ko. Jadi batang tarikek ko nan sabananyo, Mak, batangnyo tu mangkonyo ndak amuah dapek dek awak, sabananyo awak ndak mamahami. Lah sakian lamo awak mangaji tu batang tarikek, nak. Dietong taun, dibilang-bilang bulan, lah batahun-tahun awak mangaji, yo. Tapi nan batang tarikek ko baa ko ndak amuah dapek dek awak. Sainggonyo batunjuan je bakapanjangan. Dapek ikua ilang pangka, dapek pangka ilang ikua, dapek pangka ujuang takama-kama painyo, sainggonyo ndak amuah dapek dek awak tu. Di tangah serak-serak. Ha, di tangah serak-serak. Karano apo? Karano awak tu sabananyo ndak memahami. Hanyo sabananyo batang kaji tu dipahami dek awak. Ha, dipahami jalan batang kaji, wah. Di batang tarikek ko kan mematikan diri ko. Mutu anfusakum qabla mutu. Matikanlah diri kamu sabalun kamu mati. Ha, yo, bah. Di matian diri awak ko sabalun awak mati. Ha, baa caronyo mematikan diri tu tadi? Ha, ko no batang tarikek ko. Batang tarikek ko lah jalan untuak mematikan diri awak. Jadi, awak pahami, awak sabananyo ndak memahami. Caranya kaji ko dipahami, diresapi, ha, baru nampaknyo. Kalau sakadar baco-baco je nyo, baco, dak akan tibo dek awak pahamnyo doh. Ha, dibaco-baco yo, baco kaliliang, baco kaliliang, ndak mau tibo paham dek awak doh. Jadi, kalau awak paham, batangnyo dapek dek awak tu mah. Ha, contohnyo, sacaro awak mamikian meresapinyo. Yo nak? Adopun kito akan mangaji tarikaik. Jadi, kalau awak akan mangaji tarikaik, apo arati tarikaik tu? Jalan kapado Allah. Jadi, nan tarikaik ko adalah jalan kapado Allah. Jalan mancari Allah. Mancari Allah tu jo Allah, mancari Allah karano Allah. Ah, baru basuonyo Allah tu dek awak. Ya. Baa mangko ndak amuah dapek dek awak batangnyo. Samantaro lah sakian lamonyo ulang-ulang kaji. Karano tu awak ndak memahami dari awalnyo. Batahun lah duang ko. Anam kajinyo. Lah 10 tahun lah agaknyo. Sajak dulu Buya iduik dulu lai lah mangaji jo awak mah. Mangaji yo. Ha. Kalau nan batang tarikaik ko, antah 5 tahun ko lah baru ah. Labiah ni. Yo, kalau mangaji mungkin yo. Tapi kalau mode-mode canin, duang telen, ko lah lamo nyo ngaji ko. Lah lamo nyo. Iyo, lah lamo nyo ngaji. Kalau dek awak ya, patang ko baru ah. Ah, mangaji baru, mungkin jo awak ngaji, yo nak? Ah, di baa nyo, Mak? Oh, kaji tu kadang-kadang batang tu mangko ndak mandapek. Karano awak ndak memahami dari awal kato-kato batang kaji tu. Nyo batang-batang kaji tu kan dipahami tu. Dipahami dek awak, tujuan kato-kato kaji. Ha, contohnyo, adapun kito akan mangaji tarikaik. Berarti kalau awak ka mangaji tarikaik, baa nan tarikaik ko, ha? Ha, tu awak mamanuang rumah lo. Arati tarikaik, jalan kapado Allah. Jadi, awak nan Allah tu tetap yo kito carinyo, walaupun nyo lah di dalam diri awak. Kalau ndak dicari dek awak, kalau ndak dikajikan kajinyo, awak ndak marasokan Allah tu dalam diri awak doh. Baa mangko ndak marasoan? Samo ibaraiknyo kecek Angku Pasaman patang ko, ceramah mah takana mulo. Ikan hiu, di dalam lauiknyo sajak mulainyo dijadikan Allah. Baranangnyo dalam lauik tu, malahannyo kalua di aia mangkonyo ka mati. Ah, pado suatu hari, maota-ota lah ikan hiu ko jo karang. Jo karang. Karang? Karang kan dalam lauik lo mah. Nan karang tu nan lauik lo nyo. Jadi nan ikan hiu batanyo kabake karang. Ah, nan kecek ikan hiu. "Oi karang, yo. Dima aia tu lataknyo? Lah salamo ko ambo ndak tantu di ambo nan ma nan aia doh. Dima aia tu kini?" Pokok iduiknyo jo aia doh, yo. Ah, padonyo nyo dalam aia mah. Indak, iduiknyo jo aia. Jo aia iduiknyo, tapi nyo batanyo ka karang dima aia tu. Lah salamo ko ambo alun tantu di ambo dima aia tu lataknyo lai. Kan nyo cuma awak mangaji ko mah. Ah, iyo. Nan kato karang bantuak ko, "Wahai ikan hiu, kalau angkau pengen tahu di ma aia tu, ah, mangko kalualah angkau dari lauik ko." Tu keceknyo. Ah, jadi nan ikan hiu ko, iyo pengen mancari aia, di ma ko aia tu kini, nyo kalua dari lauik. Lah tibo di daratan, nan kato karang, "Oh hiu, caliaklah ka lauik." Ah, tu nan aia. Di nan hiu ko tadi tibo di lua, dicaliaknyo lauik gadang, itu nan aia. Padonyo baliak dalam aia nyo mah. Ah. Nyo batanyo lo. Ah, nyo batanyo, ah, baa mukasuik dek Mak Ji tu? Baa mukasuiknyo tu? Kiasan kato-kato nan mano tu, ah. Walaupun Allah tu di dalam diri awak lataknyo. Tu nan kecek Allah mah. Oh, jagalah Allah dalam dirimu, peliharalah Allah dalam dirimu. Berarti Allah tu dalam diri awak lataknyo, nak. Ukurannyo ndak ka dicari Allah tu doh. Malah dalam diri awak tak mah. Karena yo kacainyo lain nyo. Cuma dek karano awak ndak dipelajari, ndak awak kaji, ndak awak singkoan batang-batang kaji, ndak manyadari awak Allah tu dalam diri awak doh. Antah kato lo mari ikan hiu tu. Nyo lah aia, tapi ndak tahu nyo aia tu di ma latak e doh. Ini nah awak takah tu lo. Walaupun Allah tu memang yo dalam diri awak lataknyo, mah inyo mah la maujud illallah mah, tapi kalau ndak awak kaji, ndak akan pernah taraso dek awak tu Allah tu dalam diri awak. Apo caronyo? Ko nan batang tarikek awalnyo. Mangko dipahami kato-kato kaji tu. Mangaji tu, dipahami. Adapun kito akan mangaji tarikaik. Jadi, kalau akan mangaji tarikaik, arati tarikaik ko jalan kapado Allah. Tu ciek lu tu. Nan tarikaik ko jalan kapado Allah. Jalan itu duo baginyo. Jadi, jalan mancari Allah ko duonyo, ndak lah banyak lah. Ndak lah congko api ka Jakarta tu, Mak. Sambuah jalannyo. Tapi manjalan kapado Allah ko cuma duonyo. Mano nan duo? Mano nan duo? Nan partamo, jalan nan zahir. Aratinyo, tubuah kito nan kasa ko nyo, ako kaji tubuah nan kasa ko, ako jalan nan partamo ko untuak mangana Tuhan, untuak mancari Allah, untuak mangana Allah, untuak mancari Allah, ako dulu ah. Dikaji tubuah kasa ko dulu ah. Ko jalan nan zahir namonyo. Nan dipandangnyo barupo, nan diawainyo taraso, baitam, baputiah, bagadang, bagenek, batinggi, bagandah. Nampak di mato, diawainyo taraso. Ko nyo ko ah. Ako jalan nan partamo ko ah. Paralu do tubuah nan kasa ko. Kalau ndak ado tubuah nan kasa ko, ndak bisa didatang tubuah nan aluih doh. Ha, dibuek di tu nah lah roh awak dulu. Roh awak ko kan dulu dikarang Allah ko. Dibueknyo roh awak dulu di alam arwah namonyo awak dulu, alam tu tubuah lai. Tubuah antah di Manima, mandi aia awak antah sia-sia. Antah di Makkah awak, antah di Jakarta, antah di Buku, antah di ma awak, ndak eleh doh. Nah, roh awak lah sudah di alam arwah. Jadi, dulu lah dibuek Allah roh ko daripado tubuah. Dalam kenyataannyo, dicaliak dek pandang zahir, tubuah nan kasa dulu nan dikarang tu nan lah. Tapi nan sabananyo tubuah aluih dulu. Alah do tubuah aluih mamak di alam, iyo, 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 di alam arwah. Alah do tubuah nan aluih ko di alam arwah. Atu mangkonyo ibaraik urang di ateh dunia ko mambuek kunci. Urang mambuek kunci tu nan dikarang urang anak dulu. Dibueknyo anaknyo lu, marinduak dibuek lai. Urang mambuek kunci tu anak dikarang urang lu tu, Haji. Nah, salasai anak baru dibuek induak lai. Jadi Allah takah tu lo mambuek kito ko, dibueknyo roh awak dulu. Kudian dibueknyo tubuah nan kasa. Di ma tu? Di alam rahim seorang bunda. Di ruang yang sangaik sampik, yang sangaik gelap gulita, di sinan Allah mangarang tubuah kito nan kasa ko. Ako nyo, ah. Ako nan awak kaji diri awak ko partamo ko, ah, tubuah nan kasa ko, ah. Asalnyo lah dia. Ko ayo siko. Iyo. Ako jalan nan partamo untuak mancari Allah, manuju Allah, mancari Allah. Tubuah nan kasa kito kaji dulu. Yaitunyo api, angin, aia, tanah. Api darah pado kito, angin urek pado kito, aia tulang pado kito, tanah dagiang dan kulik pado kito. Konyo. Mangkonyo nyo kadang-kadang tubuah nan kasa ko nyo, oh, cabiaknyo kanai pisau. Ha, kanapo? Asalnyo daripado tanah. Nan gadangnyo tanah. Tu lah ko ka kana di rumah, ko tubuah nan kasa. Nyo kaji ko mamahami bantuak itu. Kalau nak kito dipahami, sakadar baco-baco jo batangnyo, apa-apa jo batang kaji, ndak akan basuo dek awak pahamnyo doh. Jadi, kalau paham ko lah dapek dek awak, batangnyo manuruik sabananyo. Jadi, sabananyo paham dulu, baru awak mambaco dari parbatang. Samo ibaraiknyo kami di surau manduang. Diapa hadis gak ciek, Al-Quran gak duo ayat, artinyo apa dulu? Dibaco, diapa hadis gak satu potong dah, Wak. Jadi, apo nan diapa artinyo dulu? Jadi, artinyo lah apa, lafaznyo ko takana dah, Wak. Apo maksudnyo? Dipahami dulu, baru wak baco batangnyo. Manuruik batang tu mah. Awak kan maliek, batangnyo awak kisai lu, wah, bagi ko cuma tua, tu dibaliak lataknyo, kai. Ha, nan ilmu lah taduluan awak lah, iradek nan taduluan awak lah, gai. Kadang lah samak ge dulu, lah basar ge dulu nan sabuik awak. Kanapo awak ndak memahami tadi? Jadi dipahami dulu batang kaji tu, baru awak beko makna, awak lafaznyo yang kito kuasai. Jadi awak salamo ko mangaji, baparatian amak-amak, awak basitungking jo apang, jo batangnyo tadi. Basitungking awak mapa batangnyo. Ah, tapi nan pahamnyo awak ndak ngarti dah. Lah dapek doh awak tu, ndak? Ha? Eh, lah dapek tu. Alun lai. Manga dapek baijo yo mah, bairian jo dari pangka sampai ka ujuang mah. Batang eh. Ado nan bairian batang tarikek ko dari awal sampai ka ujuang. Baa mangko bairian tu, karano awak ndak memang kan ado, ko amak-amak kali ado juo ko, lai nampak juo ko. Di Amak Ji, lai nampak juo. Ado sabagian nampak dek ambo, lah sakian tahun mangaji. Iyo nan bairian dari bismillah sampai ka ujuang. Nah, bayanglah tu. Padoan tiok mangaji ndak ado absen. Taruih. Taruih. Jadi, ndak rugi ka urang nan model itu tu doh. Pahalo tetap diagiah Tuhan Allah. Cuman nan paham antah pabilo ka tibonyo. Paham tu. Ha, paham? Nan tak kunjuang anunyo. Iyo, dek ndak kunjuang tu, dek batang awak. Baa namo tu, nak? Kadang-kadang kok tibo di guru pamangih, eh. Mungkin lah marabo guru tu agaknyo mah. Lah tiok lapau ari ko itu ko baco. Iyo, cuman nan ku Imam Sidi lai ndak pamangih doh. Ha. Kadang bairian dari awal sampai sudah, babok jo galaknyo. Kok tibo rubiah nan lain, ha, di ka mangaji kau, kan? Ha, itulah nak. Jadi mamak jo mamak. Jadi supayo awak bisa manguasai daripado batang-batang ko kaji ko, pahami dulu, paham. Ciek onggok kaji. Caronyo. Adopun kito akan mangaji tarikaik, arati tarikaik jalan kapado Allah, jalan itu duo bagi. Ma nyo nan duo? Nan partamo, jalan nan zahir, aratinyo tubuah kito nan kasa. Di awai langsuang, wah, iko nyo ko, ya. Ha, ko tu jalan nan partamo, wah. Jalan nan zahir, nan zahir ko nampak. Zahir ko jalehnyo. Ha, nyo son iko nyo, ya. Nan kaduo, jalan nan batin. Kalau nan batin ko ndak nampak doh lai. Namo batin mah. Iyo ndak? Ha, jalan nan batin ko ndak bisa dicaliak doh. Tapi dirasoan bisa. Itu Mak Ji. Di ma dirasoan ko bisa? Ayo, Mak Ji pakai angok ndak? Angok Mak Ji kan ado. Ni nampak dek Mak Ji angok tu? Ndak. Tapi kan taraso bangok. Lain. Tu. Atinyo Mak Ji tu. Jadi nan batin tu. Ha. Nyo rasonyo kalau nan batin ko raso nan di awainyo. Nan mayuik kateh tu. Nan mayuik kateh. Mayuik kateh ka bawah. Iyo. Jadi nan nyawa awak tadi tu nyo ado, tapi ndak bisa dicaliak, dirasoan nyo ado. Raso ado ndak? Allah takah tu lah. Allah tu dipandangnyo ndak barupo, di awainyo taraso, tapi nyo taraso Allah tu memang ado. Iyo taraso Mak Ji tu Allah tu ado. Lain. Tu lah. Lamo. Balai digaraknyo teh. Kau bapikir awak tagarak tu. Ha. Digaraknyo ka panjang. Inyo ro. Yo, di dalam tu taraso, di dalam dado awak tu, kalau awak zikir. Ha, tu ko lai, bakecek lai. Apo tasonyo? Balunyo den kau mician. Congko manih, Mak Ji, eh? Nan manih baa ngeceannyo? Yo. Yo. Yo, ko manih gulo ko mah. Baa mangeceannyo? Ah, bacubo tantunyo. Ah, tu lo suo kaji di Mak Ji tu. Ah, jadi nan manih gulo tu baa caronyo rasoan. Kan itu nan ka dijagoan. Ah, tu ah. Itu nan gunonyo tadi awak mangaji. Yo. Ha, walaupun Allah tu lah di awak, kalau ndak ado kajinyo. Kalau itu tu musti ditanyoan ka nyo. Ah, kalau itu di ma masuaknyo ungku nyo, Wak? Ha. Ah, di mano nyo, Wak? Ah, tu kan ditanyoan. Ah, zikir mah awak taraso awak di dalam. Di ati, Wak. Yo di ati awak mah. Bah, taso itu. Ah, itulah. Yo ndak taso ndak bisa diawai. Nah, kok taso bisa diawai manga ko? Nah, tu nah. Kalau taso diawai tu ndak alun Tuhan tu doh lah. Alah, awak baliak ka panyuruan kaji baliak lah. Iko ko suruhan kaji batang tarikaik ko mah. Supayo awak tu bisa maapa batang tarikaik ko, dipahami dulu makna kajinyo yang ka dipalajari lah. Nan partamo, tu mah awak mancari Allah tu jo Allah. Iyo. Mancari Allah karano Allah. Dan jalan manuju Allah. Cuma tu nyo nak? Iyo. Ha, duo, nan partamo, jalan nan zahir, tubuah nan kasa. Nan kaduo, jalan nan batin. Aratinyo tubuah nan aluih. Muhammad namonyo, nyawa namonyo. Akonyo kuah, nyawa nan Muhammad ko, sia nan punyo? Awak nan punyo atau Allah nan punyo? Kaduonyo punyo. Amak Haji yang punyo nyawa. Banyak tu nalah ka Amak Haji? Allah nan punyo. Ha. Awak nan punyo lah. Kau punyo di anu, buat rumah. Nah, awak mah namo ngecek nak punyo lah, nan punyo Allah. Allah nan punyo. Iyo. Awak mangkangkuinyo. Awak mangkangkuinyo. Jadi, nan nyawa tu mangkonyo urang patanyaan. Patanyo urang ka awak, nyawa awak ko awak nan punyo tu, tu nan lah. Kalau urang nak mangaji, awak nan punyo. Tapi kalau urang nak mangaji, nan punyo Allah. A ma nan dakek Allah tu, Mak, jo awak, pado angok tu jo awak. Nyawa tu jo awak, ma nan dakek Allah jo awak, pado nyawa jo awak. Dakek Allah. Dakek Allah. Baa kok dakek Allah? Nyawa dakek Allah, siapa? Baa kok dakek Allah? Nyawa ko angok. Iyo, angok. Muhammad, nyawa, Ain Sabitah, roh, samo tu nyo. Iyo, kan dakek nan angok. Hah? Dakek nan nyawa. Dakek angok jo awak pado Allah jo awak. Nah, ma nan dakek, Mak? Kalau nan dakek nyawa pado nyo. Yo, lah, mano tu, yo, mano. Kan baniang dah, dah. Ha, kan baniang tu, ha. Ha, jadi, nak, Mak, dakek lah Allah jo awak. Allah tu maliputi sagalo nan ado. Nan roh tu milik Allah. Hanyo maliputi. Jadi, dakek Allah tu jo awak daripado nyawo jo awak. Ako nan kajian nan kaduo namonyo, jalan nan kaduo mancari Allah ko. Mancari Allah ko jalan nan kaduonyo bantuak iko, yaitunyo mangaji diri awak nan di baliak tubuah nan kasa ko, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, Ain Sabitah namonyo. Ah, ado lo asa kajadiannyo? Ampek. Wujud, ilmu, nur, syuhud. Tu asa kajadian tubuah nan aluih, Muhammad namonyo, nyawa namonyo. Tubuah nan batin itu maliputi akan tubuah nan kasa. Jadi, awak manuang tu di rumah, tubuah nan batin, tubuah nan kasa ko maliputinyo, sagadang tungkui, sagadang isi. Jadi, nan sagadang ko tu tubuah kasa awak, sagadang tu lo tubuah nan aluih. Samo gadangnyo, nyo maliputi mah. Baa mancaliaknyo, Mama jo Apak-apak? Ah, kalau mancaliak Nur Muhammad tu, baa bantuaknyo tubuah nan aluih tu, ah? Ah, ditakan cik mato ko kuaik model ko, ah. Dibaco doa salawat, "Nur aku, nur Allah, nur Allah sandirinyo." Ditakan kuaik-kuaik ko, dibaco, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nampak cahayo amak-amak, ndak tangguang putiah jaraniah, ilang gumilang sangek gumilang. Ah, tu nyo. Nan putiah saketek. Ah, tu nyo. Saketek nampak nak. Ma itam. Putiah. Putiah. Ah, tu lah amak-amak. Kalau siah dah. Kalau dibaco kajinyo, ditakan cik mato ko kuaik duo jari ko. Ndak na ditakan, dipicang cik mato takah tu nah. Ha, nampak tu. Baco salawat Nabi. Putiah. Nampak cahayo yang sangaik jaraniah, ilang gumilang, sangaik gumilang. Putiah jaraniah. Di mato awak tadi. Seakan-akan awak di alam yang lain. Jadi mancaliak Nur Muhammad tu, bantuak tu caronyo. Itu mangkonyo samprono buto mangko manampak, samprono mati mangko bagarak. Dipiciang saparono mato ko, ditakan jo tu kuek-kuek mano ko, ha. Ha, dibaco doa salawat, nampak cahayo Nur Muhammad tu yang sangaik putiah jarinya, ilang gumilang, sangaik gumilang. Ha, kalau kito kadang-kadang mancaliaknyo, ado tagantuang amal ibadaik awak. Kalau amak-amak, paduto, pangicua, busuak ati, ha, nan nur tu kadang-kadang nyo kuniang, kadang nyo itam, kadang nyo merah. Tagantuang kapasitas amal ibadaik awak tadi. Tagantuang di kalakuan awak, eh. Ha, iyo. Ha, cubo takan. Cubo takan sorang, nampak ndak? Duo jari, takan kuaik-kuaik. Baco salawat. Sampai sakik mato ka senek manakan, eh. Nampak ndak? Nampak sanginek. Cuman doang. Pinduang ka mancaliak Nur Muhammad. Putiah bagai kilek, nak, putiah bagai kilek. Putiah. Iyo, lamo saketek, janiah apo? Putiah. Baco salawat Nabi. Putiah janiah. Iyo, putiah. Anu Muhammad lo. Nur. Rapekan jari ko, ah. Rapekan, ha, tu takan kuaik-kuaik tu, ah. Baco salawat Nabi. Nur aku, nur Allah, Nur Muhammad. Ha, tu nyo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ha. Sangaik tarang, ha. Ha, makin lamo makin tarang nyo. Iyo, tarang. Ha. Dah aku bisa itu. Ah, tu kaji dah baru dapek ambo, Mak. Di nan di muko tu nalah bagai macam migi kapado para-para hambanyo. Ah, ndak sado urang yang bisa nampak tu lah. Nan ma nan lai rajin sumbayang, kurang buek doso. Ah, do sabagian urang ko nan banyak badoso, kuniang cahayo tu. Nur Muhammad tu kuniang dinyo. Ndak tarang. Putiah. Kalau tadi kan janiah putiah ni. Mulonyo bakambang ni kan. Ah, mandi cieknyo nak. Jadi, amak-amak, ubek takantuak nan paliang santiang tu tu. Pamo takantuak amak-amak ambo mangaji nak. Ah, kuek-kuek wak, ah. Takan ko baco, "Nur aku, nur Allah, nur Muhammad." Ah, dibaco salawat Nabi atau Bismillahirrahmanirrahim. Takan kuek-kuek. Sampai tarang nur tadi tu. Basinarnyo. Salawat duo kali tu. Sakali. Jadi, satiok kali jadi, atau dalam manakan tu baco salawat taruih, ah, tu nyo, ha, nampaknyo. Ha. Awak mato kan salawat tu nak baco. Ah, salawat. Sangaik padiah ni. Ah, tu ubek takantuak yang paliang santiang tu. Ah, jadi itulah nan cahayo warno Nur Muhammad tadi. Kalau ubek mato tu. Yang tadi ubek mato takantuak tu. Takantuak. Ha. Jadi kalau kado-kado amak-amak mambuek takato, ndak pangantuak adiknyo lah. Ko santan itu. Kalau awak ka mangaji, nah, ado takanan takato. Iyo, pokok tu hari. Ambo lalok amak-amak dalam 24 jam ko rato-rato sajamnyo. Piang tiok malam. Ndak na caramah, ndak na mangaji, ambo tu, ambo ka lapau. Pulang pukua 4, 3.30 pulang. Nah, tu lalok pukua 5 jago. Ha, beko kadang-kadang tu ambo pai maanta anak sakolah, ndak lo lalok-lalok lai tu. Ndak ado ambo takantuak dah, manga jo. Awak ndak santang. Iyo. Kalau lah mintuo, caliak lalok, caliak ka balakang. Ah, lah manggagu dia. Ambo lamak gai lalok sambil duduak. Ha, cubolah taruih tu. Kadok-kadok. Kadok-kadok caliak Nur Muhammad tadi. Ha, caliak Nur Muhammad tu taruih bakapanjangan. Caliak Nur Muhammad ko putiah di kanan. Kanan putiah tu. Mano kanan? Apo mak piciang mato tadi? Nak nampak detek tadi. Ha, tu ah. Tapi nyo putiah jaraniah, sangaik jaraniah, ilang gumilang, sangaik gumilang, baa bantuaknyo, baa caro mancaliak. Eh, tu mambajian kaji, eh. Malu cari lampu, nak mamangai cari lampu, no. Putiah, putiah, kan tatonggok. Indak. Tatonggoknyo saketek. Ah, tarang tu sanonyo. Ndak duo tangan, lampu keciknyo ndak kecik. Duo. Jadi, pokoknyo talampoknyo. Ha. Ha, tu, taimpiknyo, tamakin kuaik takan, samakin tarang itu. Ah, ka zikir waktu ditekan mato tu lo. Jadi, kalau lamuak tekan mato tu, Mak, tu, seakan-akan awak di alam yang lain daripado alam ko. Ndak ado tubuah ko rasonyo tu. Kalau kini kan awak cuboan, cuboan ketiko kesendirian. Ndak sumbayang limo wakatu, lah sudah zikir awak tu, di takah iko nah, duduak agak 5 minik tu. Ah, ndak ado tubuah ko taraso ado deh. Seakan-akan awak ko ndak pakai tubuah lai. Ah, tu nan nomor amak tadi. Maliputi akan tubuah nan kasa, indak bainggo, indak basisi. Guntiangnyo seperti tubuah nan kasa iko juo nyo. Ah, warnonyo putiah, jaraniah sangaik, jaraniah elang gumelang, sangaik gumelang. Baa caronyo untuak mancaliaknyo, ah, tu bajan tadi. Amak-amak baru dapek kaji tu nyo, nah, lain ado dapek dari tu lah. Ha, asa banyak kurang kaji tu, urang buah, baru nan balimo ko dapek kaji nan buah jan santaro untuak mancaliak Nur Muhammad tu. Nah, doh. Pardana amak-amak nan balimo ko ah. Ha, cuman urang-urang ndak sumbayang, kadang-kadang ndak nampak tu doh. Itam pudam tu, ndak kalua Nur Muhammad tadi nyo lah. Di Nur Muhammad batang tubuah tu bisa caliak dengan mato ah. Baa caronyo? Ma, dibutuhkan mato tu. Dalam doa mah sudah sumbayang, jadi mantunan dilakukan doa tu nah. Ah, kadang-kadang agak munculnyo daku dah. Sudah mandoa awak dah, sudah zikir, munculnyo dah. Muncul ka awak. Ha, tibo. Ya. Tibo. Tibonyo. Ya. Tibonyo, ono tu, putiah jaraniah tu. Saketek. Iyo. Ah, jadi bisuak awak ka mati bisuak, sabicayo nampek bantuak itu pandang awak sabalik tu. Ah, nan mandiamkan tadi tu. Ah, ka mak mancaliak lah mode tu, ndak taraso dak tubuah ko lai dah. Ha, tu nyo. Kalau lah putiah tu pai mak lai. Ma pai. Ma pai, tapi itu lah batang kaji, kajang kaji batang kaji serka, bisa kata muat pai ado batangnyo. Mangapa pai awak? Tapi lah putiah jaraniah tu, tu nan sawana nan. Iyo. Tu alah, kan takana gaji ditik dah. Sehat je tu kini, takana gaji dah. Bakar, apalagi sakik suak. Tapi lah tibo di nan putiah tu, ado angkuiknyo pai lai. Ma pai? Tu ado nga lo nanti di ucapannyo. Ah, kecek. Ah, keceknyo. Assalamualaikum tu. Ha. Assalamualaikum, yang ambiak awak, ya. Ha, kan tu ah, kamari tu, tek be, tek ngaji, ka mati suak mah. Kamari tu, baa caronyo ko bisuak angok ka pai takah tu tu? Yang tibo itu, itu jawabnyo itu, tibo itu. Ha, tu ah. Nyo ndak dari kini nyo sehat awak kaji, ndak kameh apo lagi sakik. Kalau lah putuih ni nampek tu mangana? Mai batang kaji sakaratul maut ado mah. Ndak dapek dek tek kadang batang kaji sakaratul maut dah. Jak dalah sipek alah. Iyo, nan tibo tu kan dayo awak nan di dayonyo. Dayo-dayoan tu. Papinyo jak lah. Nan manyapuik, mana manyapuik. Nan mampinyo jak lah. Atu lah baleh kaji dulu tu, ah. Ah, baca tu dah. Sehat awak batang kaji se ndak dapek, apolagi lah di saat sakik bisuak. Angok lah tibo di kerongkongan, kaji ndak iyo dapek dah. Maka agak kiro-kiro dah. Ada apo, ada apo jalan Ha? Kalau awak ka mati. Nah, tapi yo, kalau awak ka mati, tapi nan mampinyo jak lah. Nah, mati sia nan mampinyo datang manyapuik. Batang sudah salasai. Iyo. Ha, iyo tu banyak, bawa ka banti mangaji, nak. Kami pikia awak tu, ha. Ha, bawa ka istirahat mangaji. Datang malaikat mauik akan maambiak nyawo kito. Nek ko. Nah, itu kawannyo deh. Iyo, itu kan batangnyo. Yo, kalau lah tibo nan sabananyo, baleh. Malah ka sinan ka, adopun kito ngaji, malah sinan ka mangaji tu deh, anduang. Kecek anduang awak tu lah sakik tu, ah. Tatakalo kito ka mati, mah itu kaji lai. Ha, lah ado lah anduang. Tibo sinan anduang, takalo kito ka mati, ndak ado itu lai nan lai dah. Wah, pahamnyo sinan lah nyo. Tu mungkonyo dari kini kaji tu apa? Kalau ndak apa? Iyo, kalau ndak kana tu, kalau ndak apa, apo nan ka dikana? Nyo nan ka dikana tu apa lo? Samo ma etek ka Padang Lapai kini ko, mangkonyo apa jalan, jambatan ko kan sudah tampuah nak? Cak nak tampuah jalan kawan tu, gitu deh. Antah ka tu lo kaji. Nyo mangkonyo mangko bisa dikana, dek lah apa? Kini ko ndak apa, awak ka mangananyo. Awak jalan ka, ni mah jalan nan ndak pernah awak tampuah. Ha, kecek urang tu, sinan, nah, nagari tu sinan, nah. Tapi ndak pernah manampuah tu, ndak bisa mambayang jalan tu dah. Mangko dibayang, jalan tu ndak pernah tampuah, baa ka mambayangnyo. Nyo mangkonyo bisa kana sasuatu tu, dek lah awak tampuah. Anu, Mak, sumbayang aku, sumbayang ko nak usali ko. Tu awak mangko usali ko nak usali pada zuhur tu nak ko gitu. Pak kato mah dalam ati ya, oh, anu mah, baralah mangarah anu tu nyo, ya, mangana tu, mangana tu. Malah mau tu lah mangarah. Iyo, mangko usali mangana tu, ni ke ba. Samo kan tu tadi. Tapi nyo ado basyariat, batarikat, bahakikat, bamaripat. Syariatnyo, usalinyo barasiah. Usalli fardha zuhri arba'a rakaatin adaan makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Tu syariat tu, ha. Mangananyo. Namo kana-kana deh. Ya. Mano mau kana jo, lapanyo dulu. Nyo syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Ah, tu nan di ati dah. Kalau nan syariat tu lah binaso, bah hakikat nan rancak. Syariat se ndak salasai doh. Jadi kecek syariat ndak baguno, syariat ko manantukan. Amuah ka tibo tu nan lah syariat ndak salasai, baa ka amuah. Itu mukasuiknyo, tengok si etek tu mah. Ndak amuah langsuang aja ka tu nan lah doh, harus syariatnyo dibersihkan. Bana syariat ko mulai daripado bauduak, dibarasiahan caro bauduaknyo, disempurnoan bacoannyo, mambasuah anggoto uduak tu. Sumbayang teh katio, dibaco lafaz usalli tu elok-elok, usalli fardha zuhri arba'a rakaatin adaan makmuman lillahi ta'ala. Tu syariatnyo tu. Nah, hakikatnyo, bang, sangajo aku sumbayang luhua ampek rakaat maikuik imam karano Allah. Tu nan hakikinyo. Alah mati tak tu, bang? Ya. Nah, tu garak tu nan lah, ko malah ka sasuonyo. Allah Akbar, tu nan lah ni mangaraan. Tu nak muah tu dah. Ha? Iyo, manganainyo, baa mangana awak sumbayang manganainyo mah. As-salatu li zikri mah. Ha? Tapi mangana tu awak lah sudah niaik, mah lah sudah anu tu terkana awak mampir sakali. Iyo, niaik tu kayo ati ajo. Tapi nan kecek tadi mah, awak kalau sumbayang nyo, awak kecek, awak garak tu nan lah mah dek awak. Tu nak muah tu. Ah, nan syariatnyo tetap. Nyo sungguah pun awak mangaji tuo nan bantuak iko, wah. Syariatnyo ndak lo buliah diremehan doh. Sabab nan syariat tu adalah batu loncatan untuak tibo di tarikat, di hakikat. Kalau syariat tu ndak lo barasiah, jan lo ka diarok tibo di hakikat, ndak ka ado doh. Apa nan syariat? Ko nan baca-bacaan sumbayang dibarasiahan. Syarat mambaco Al-Fatihah juo salapan tu ah. Syarat niaik tujuah tu ah. Itu kajian tibo ina lain, intang dari batang tarikat je kaji mah. Intang batang tarikat, ya, intang di kaji Sakaratul Maut jo. Ayo nan tibo nan kaji lai. Niat nan tujuah tu, niat. Iyo, nan tibo kaji nan lero. Tu kaji bisuaknyo. Kalau mangaji taruih, tibo aja nan bisuak tu ah. Kesempurnaan, di dalam kesempurnaan insan kaji tu. Nah, tu, etek kan takah tu je mamaknyo. Ah, kaji lai. Ah, ka tuanku jo lah, nan ka paralu jo lah. Ayolah, tang tarikat jo liak. Sakaratul Maut jo liak. Itu jo kajinyo. Lah 5 tahun, alun jo kan, Mak. Ah, itu. Itunyo samo paralu. Tu mangkonyo awak mangaji tu taruih. Lalu basumbayang, kalau kesempurnaan insan nanti tu, tibo sinan tu ah. Niaik, syaratnyo tujuah. Tagak di datu, syaratnyo ciek. Takabiratul ihram, syaratnyo 12. Mambaco Al-Fatihah, syaratnyo salapan. Rukuak, syaratnyo tigo. Iktidal, syaratnyo tigo. Sujuik, syaratnyo salapan. Duduak antaro sujuik, syaratnyo tigo. Duduak yang kamudian, tasyahud, syaratnyo, tasyahud salapan. Salawat ateh Nabi, syaratnyo salapan. Ha. Banyak tu. Atu namonyo. Atu namonyo syariatnyo namonyo tu. Ndak buliah kurang ciek tu doh, nan syarat-syarat. Umpamo syarat niaik tujuah. Kurang nan ciek nan tujuah tu, ah, bata niaik awak. Bata niaik awak, ndak sah sumbayang. Itu saniaik baru, nak kiki lai. Sumbayang tu ndak sumbayang awak. Enti iyo, ndak sah mah. Ndak sah tu ndak sumbayang, ulang liak. Kalau ndak sah tu umpamonyo. Tuhan ndak sah tu, maka ulang. Ah, tu mangkonyo mangaji. Itu guno ngaji tu. Guno mangaji ko dari indak tantu manjadi tantu doh, Wak. Dari indak sampurno, awak sampurno. Kan itu tujuan awak mangaji tu. Nah, jadi awak ko mangaji, oh, kadang-kadang kan tu urang sabagian, hanyo kajinyo kaji hakiki, alam mancari Tuhan, tapi nan syariatnyo ndak barasiah. Ah, tu mangkonyo Buya Angku Saleh Pengka dulu mangecekan kabake sagalo anak muridnyo, kalian, barasiahan selah syariat. Mudah-mudahan kito tibo di hakikat. Di mana sabananyo, kalau diranung-ranungi dek awak, yo syariat ko nan paralu bana kito perbaiki dulu. Syariat ko apo? Syariat. A nan syariat, nampak karajonyo. Nan dibaco. Barasiah bacaan. Yo bauduak awak tu, ah. Dibarasiahan uduak tu sampai kamari. Basuah muko tu, ah, syariat namo itu. Iyo, nasihat tu kan kulik. Iyo, nan tarang awak ka sumbayang, tu tarang awak ka sumbayang. Di tandon, tempat-tempat yang bismillah, ni lembuak. Nah, itu sih, ada kan namo tu? Iyo. Dipacuak sumbayang, eh. Pacuak sumbayang, bismillahirrahmanirrahim. Alah, mangkuknyo Al-Quran, ka barasiah sumbayang. Ayo, syariat nan kanai namo itu. Alah, ka barasiah sumbayang. Ya. Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, tu syariat kan namo itu? Sarajuang mah aja ni barasiah awak dalam tu. Iyo, tantu deh. Itu nan syariat namo, eh. Nan syariat tu nan sagalo nan nampak di karajoan, tu syariat namo tu. Jalon ndak ka dikarajoan, dikarajoan balum tantu dapek awak, ndak. Ah, tu ah. Yo rukun 13 je kalau dikaji dulu ah, rukun 13. Sayo banyak nan salasai dek awak mah. Ha, balum hakikatnyo lai. Ha, jadi bahaso syariat ko, oh, untuak malompek awak tibo di hakikat. Kalau umpamo syariat ko tadi ndak salasai, jan ka diarok-arok awak tibo di hakikat. Ndak ka mungkin doh, lah mustahil. Ibarat manyarang lauik namo ko, ah. Batu awak tampek ka malompek tu bana nan taban lu. Kalau lah barasiah, syariat, tibo di hakikat apo? Ah, mudah-mudahan. Hakikat ko nan kaji-kaji apo kini ko? Tu hakikat namo tu? Kadang-kadang awak nan baaji ke, kan ngaji ke doa tu. Hah? Itu lain lo tu. Kalau ko sunaik, ko mangaji tu, bauduaknyo lah mangaji tu sunaik tu nyo. Sarancaknyo tu bauduak awak. Tapi ko ndak bauduak tu ka baa lai, ndak sah ko awak mangaji, sah e mangaji tu nyo. Tapi kalau sumbayang nyo ndak muah ndak bauduak lo. Kalau sumbayang, kadang-kadang takah malam tadi awak bakambiak, iyo payah batantahan, memang ado betul-betul tahan nyo. Iyo, kalau ndak dapek ka dia lo nyo. Tapi lah malasuih di bawah tu, atau dia sumbayang, sah itu dah. Ah, tu nan syariat. Jadi nan syariat ko ditahan buliah. Buliah. Cuman afdolnyo, sarancaknyo awak tu bauduak. Ah, lapeh uduak awak, atau umpamonyo taraso uduak tu ka lapeh, awak lapeh bana tu uduak, yo, rancak, yo. Tapi ditantahan awak sampai ndak lapeh, sumbayang awak sah tu je. Ah, tu syariat namo tu. Di syariat ko sagalo nan nampak di mato, nan didanga talingo tu syariat namonyo. Mulai dari bauduak sampai sumbayang, ah, tu syariat. Basiah rukuaknyo samparono, ha, baa nan syarat rukuak, baa syarat iktidal, baa syarat takbiratul ihram. Ha, tu sampurno sadonyo, syariat namo itu. Nah, nampak ko, nampak, kalau awak kato sumbayang, alun sumbayang. Ah, tu nan hakikat namo e. Kalau awak kecek awak. Iyo, tu nah kecek hakikat namo e. Awak taraso sumbayang tu, ah. Ah, batua alun pakai hakiki awak lai tu. Ah, baa nan hakikat tu? Nan sumbayang tu sia? Itu nan lah maharam, nanti boleh. Yang nan manyambah tu sia? Nan manyambah. Ah, tu awak manyambah pahala. Ah, kan iyo nah, lah, sakian lamo kaji apo, adopun nan wajib di kito sumbayang, itu kaji baulang tadi. Alunnyo bisa mamahami lai, baa agak tu, ah. Yang manyambah itu si ujub am. Arati ujub itu sipaik Allah nan tujuah. Ma nan tujuah? Hayat, ilmu, kodrat, iradat, samak, basar, kalam. Ha, tu sipaik Allah nan tujuah tu yang manyambahnyo. Ha, tu nan kaji hakikat namo e. Ha, mangkonyo awak jo nan taraso dak manyambah, alun namo lai tu doh. Ha, baa nyo? Ayo dalam iktikad dan makrifat yang manyambah Allah tu adalah sipaiknyo nan tujuah. Yang talatak di Muhammad, yang ditompangkan kapado Ain Sabitah. Atu nan hakiki kaji namonyo. Kalau nan syariat tu mah sumbayang awak, baco, "Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin." Wancang-wancang baco Fatihah tu. Sahinggonyo saraik mambaco Fatihah tu lapan. Ma nyo lapan, mamaliaro hurufnyo, mamaliaro barisnyo, mamaliaro kalimahnyo, mamaliaro tajwidnyo, mamaliaro i'rabnyo, mawalat, aratinyo baturuik-turuik. Ha, tertib, aratinyo mandulukan nan dulu, mangkudiankan nan kudian, nan kasalapan tadanga dek talingo awak sandiri. Tu saraik maco Fatihah lah. Ha, tu mangkonyo, dileloan tu, Pak. Ndak takajak-kajak maco Fatihah. Taranga di talingo awak. Malo taranga di talingo awak, dak tangguang di urang tu. Jadi, kok mode tadi awak, "Bismillahirrahmanirrahim." Yo taranga di urang lain tu. "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Tu tadanga urang, manga urang lain di lua manga mah. Ah, tu mangkonyo tadanga dengan talingo awak. Yo, awak surang Nabi Allah. Tu panganal awak ka ma? Hah? Ka tu nan lah, nah. Ya. Tampek sujud mancaliak lah, ya. Nan sariaknyo awak baco Fatihah elok-elok. Ha. Tadanga di talingo awak kalau awak sumbayang sorang. Sumano awak bisik-bisik. Yo, kan tadanga tu. Hah? Kalau baimam malah awak ka baco. Tetap juo awak baconyo, cuman tadanga di talingo awak sandiri. Kalau baimam tu angku, angku tu baco, angku nak. Hah? Kalau baimam, alham kato angku, alham tu kato awak diam. Sunaik mandanga bacaan imam. Indak diam aja, Pak. Ini, indak, kan danga tiap malam tu lah. Sunaik mandanga bacaan imam. Berarti imam tu baco ayat tu, awak danga elok-elok. Ha, lah sudah nyo beko baru awak baco Al-Fatihah. Ha, itu mangkonyo. Ha, itu syariat je namo tu, ah. Ha? Tarawih, iyo kecek aku nak ado yang. Yo, kalau tarawih, mungkin awak mangaja ayat dek singkek-singkek. Iyo. Ha, kalau dinanti lo imam tu sudah beko ndak takaja maco Fatihah bagai. Ha, buliah awak iriangan. Ha, tapi kalau sumbayang biaso, sumbayang Isya biaso, awak, ha, awak danga elok-elok. Ha. Ha, iyo tu mangkonyo. Nyo kan mandanga kiraat imam tu sunaik hukumnyo. Ha, beko lah sudah nyo, "Waladdallin, amin." Awak baco lo Fatihah lai. Alah sudah baco Fatihah, imam masih baco ayat, awak antok lo danga lai. Ha, tapi tibo sumbayang tarawih dek karano ayat singkek-singkek, ha, awak iriangan. Ha, yo buliah diiriangan. So, karano ayat singkek, karano ayat singkek-singkek. Ha. Iya. Iya. Kalau baimam ko Al-Fatihah, kadang awak lah salasai tu imam rukuak. Ba? Iyo, kalau umpamonyo awak dari awal maikuti imam, buliah awak rukuk lai. Dari awal awak maikuti imam. Ya. Buliah ndak disempurnoan? Iya. Urang mangaja tu kan, jadilah urang lah ampia mangukuknyo, tibo-tibo bismillah, nyo buatnyo lah mangukuk. Ah, imam lah mangukuknyo, mangukuk lah. Iya, tu kajian syariat namo tu. Itu diatur di fikih sadonyo tu, Mak. Nah, tu nan kaji syariat namonyo. Kalau kabiro kan tiok sumbayang tu sakali banyo. Hah? Kabiro wajah tu, tu kan mulai ka sumbayang. Iyo, mulai ka sumbayang. Itu sumbayang. Indak tu, alah, tu sampai katu tadi, kan mulai ka, nah. Imo katu, eh, bak, kalau sampai katu baleh teh kau. Nah, sumbayang kan sampai rakaat. Iyo, nah, awak nak mulai tu, kan, namanya. Ayo, nah, patamo nye. Sampai kuat ka tagak lah baliak. Ndak lah ini wajah tu dulu dia lah. Ya. Nan ini wajah tu, tu mulai. Awak ka mulai di sumbayang limo wakatu. Ha, beko. Wajah tu, tu sunaik, eh. Iyo, hukumnyo sunaik. Tapi sunaik bana palo gadang. Jadi tingga lo. Ha, kalau awak sumbayang baimam tu dalam fikih diatur sadonyo. Ha, mangkonyo awak tu harus bapikih. Urang tauhid, urang makrifat yang ndak pakai fikih, mangko binaso lama ibadaiknyo. Kalau awak baimam nak singan wajah tu, tu mak baranti mah lai mananti nyo surah bismillah dengan. Nah. Ah, iyo. Iyo, baa lo nyo imam, baa lo ka mangaturnyo. Inyo lah, masiang-masiang nyo lah ado mah. Ado nan kancang, ado nan lambek, ado nan lamo. Eh, nyo ka mayanta lah imam tu mah. Ibae ka lambek-lambek mupik lo urang lakang. Ha, mo nah. Sakik-sakik kapalo, paniang, puek bocor, ha, banyak lah macamnyo. Ha, dikancang saketek, kancang bana lo. Ha, jadi, wah, nyo takah itu ye nye. Ha, jadi, wah, sumbayang tu, mangkonyo sumbayang tu sabananyo ilmunyo nan paralu. Anu, awak kan baimam, awak baimam capek. Jadi, nah, sabananyo, Bang, ilmu yang penting. Jadi, kalau awak bailmu, ndak ado je panyakik dek imam tu, kok kancang imam tu, kok lambek imam tu. Awak pun ilmu nan paralu. Ilmu, deh, baa lo mangecek ilmu, eh. Kok tahu ajo mamak batang tarikek tadi, lah bailmu namo tu mah. Apa dek tu batang tarikek tu, nak tunjuakan di awal sampai sudah, lah bailmu tu mah. Pina di awal belo aja nyo bailmu namo itu dah. Eh, kalau akak ko dulu tak pado imam, ah, sumbayang. Ba? Dulu nyo pado imam ukok ko. Ah, batang sumbayang. Sumbayang di kampung, tarawih kampung tu. Ya. Iyo kan kadang iyo tarawih, kan. Itu batang sumbayang awak ni, eh. Batang, ndak buliah. Sumbayang tu ni ndak buliah, Mak, lah. Awak baimam, ndak buliah dulu pado imam doh. Tantangan ndak buliah. Tantu ado. Tantang rukun fi'li. Rukun fi'li tu perbuatan organ tubuah. Ndak buliah awak dulu di imam doh. Kalau rukun zikri, ado kalonyo buliah awak dulu pado imam. Ah, contohnyo katiko sumbayang sir, sumbayang luhua, asa. Ah, tu rukun zikri kadang-kadang ndak bisa manakok imam tu doh. Tibo baco Fatihah umpamonyo, dulu awak pado imam. Nyo lambek, karano ndak tadanga doh, nyo rukun sumbayang asa, luhua mah. Ah, mangkonyo rukun zikri tu ado kalonyo buliah awak dulu pado imam, ado kalonyo kudian daripado imam. Tapi nan rukun fi'li, perbuatan organ tubuah, ndak buliah awak mandulu imam doh. Sudah tu nan katigo rukun qalbi lai. Rukun qalbi ko buliah lo mandulu imam. Rukun qalbi ko karajo ati. Niaik ciek, mangana tu nan lah ciek. Dulu apadonyo maingek tu nan lah. Ma tantu nyo entah itu nan lah diingek entah indak imam tu. Ha, anduang ko pangageh ko. Dulu pado imam, percuma nyo anduang samo imamnyo, nu rukuk tagak tu ndak buliah dulu pado imam doh. Padahal imam ko kancang. Awak harus mairiangnyo, walaupun nyo kancang, awak di balakangnyo taruih. Ndak buliah kancang pado imam tu. Ha, rukun fi'li kanai. Ha, kalau itu nan kanai, berarti bata sumbayang imam awak. Ha, palo 27 darajat tu ndak dapek dek awak tu. Karano kagek-kagekan mana? Ya, imam mah. Ha? Mako dulunyo co imam. Nantian gai kalau sudah awak maco ayaik gai, nyo ka alun lai. Atau di nantian nyo. Nanti yo. Nan tarawih. Itu awak nambah imam. Awak nak tantu. Ah, jadi itu nan syariat, Mak. Nah, itulah. Kan paralu je tek ngaji, nak? Ha. Jadi kan syariat ko, jadi agak sapele. Iyo manentukan mangko tibo di hakikat. Tak mau dah anggap remeh hakikat syariat ko doh. Yo, ambo nah, di amak-amak nak, walaupun ambo seringkali mambukaan kajian hakiki, kajian tasawuf, kajian tarikat, tapi nan syariat ko tetap kito jago dan kito peliharo. Kapan perlu sumbayang baimam kalimo wakatunyo. Walaupun nak sumbayang 40. Kadang-kadang baimam 40 nyo. Ah, sudah 40, anu main surang mah rumah leh. Tingga main 40, yo lah baunian wakatu ka 40 hari di suo pangkuto tu ah. Lalok kan, bangkuik ka suai. Lah sudah main 40, lah tu sumbayang surang-surang mah rumah leh. Tanyo cek ku. Ha. Musala baru ado di Cembuk ka, tapi ndak urang kudian tu, urang Muhammadiyah. Iyo, ndak masalah gitu doh. Kalau masalah Muhammadiyah, urang Satariah, Muhammadiyah, Nasabandiyah, urang Satariah, Tarbiyah, itu kan satu kelompok tu nyo. Suatu mazhab atau paham. Samo ibarat kapa tu nyo, ya, Mak. Kapa di tangah lauik, banyak kapa yang dalam lauik ko, ah. Nan di seberang ni tetap ciek lautannyo. Ya nak? Ah, lautannyo, lautan la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Untuk menyeberangi lautan yang luas ko, bagai macam kapa tumpangi. Ado urang naiak jo kapa ketek, ado jo kapa manangah, ado jo kapa gadang, ado jo kapa nan bakayuik jo tangan, kapa ko, ah. Namun apo? Sampan. Namun nyo tetap merenangi lautan la ilaha illallah. Samo mancari Allah nyo. Cuman jalan yang beda-beda. Paham yang berbagai macam caro. Iyo, ndak masalah gitu doh. Yo, pokoknyo, ndak ado masalah deh. Awak kan di lakang maikuik surang, men. Ndak pakai bismillah, awak pakai bismillah. Awak buek. Yang penting awak ikuik apo? Imamnyo. Ha. Apo galaan urang sumbayang nan singkek kaki ko, nan bajangguik ko? Mako galaan? Sia nan manggalaan? Iyo kan ado pulo awak galaan tu. Iyo, baa kok itu galaan? Ndak awak, mantunyo. Wah, sumbayang urang balangkok tu ikonyo. Iyo, ndak buliah awak manggalaan urang doh. Iyo. Ama, mangecek nah, kadang-kadang mau ngecek dek mamak nak. Awak kadang-kadang urang lamo ko, urang bapaham lamo, urang kuno ko. Awak cemeh kadang-kadang urang Muhammadiyah, urang Muhammadiyah tu. Kadang-kadang hebat ibadatnyo pado awak. Hebatnyo, sumbayangnyo limo wakatu taruih, indak pernah perai dah. Awak lintang ka sawah ka ladangnyo, paham awak urang Satariah awak. Oh, dah urang Satariah sumbayang. Sumbayang dak pernah imam dah. Urang abang imam masajiknyo parak yo. Ah, urang Muhammadiyah tadi, cuma Padang Panjang tu mah. Bukan ambo muji urang Muhammadiyah, ndak deh. Di kota Padang Panjang tu, ah, Masjid Jihad tu, ah, ari Jumaik tu, ah, urang nan manggaleh tu, mak, di lampuk kadai sabalahnyo. Kadang ni jo kain se lampuknyo, nyo pai sumbayang baimam lai. Ndak dipikianyo kotak ka ilang, kacik, piti ka ilang, ndak dipikianyo doh. Nyo sumbayang baimam di kaja neh. Pahamnyo urang Muhammadiyah tu. Awak nak urang mangaji Tuhan nah mah. Mau, iyo tu nak alah nah mah. Sumbayang baimam jo kadang-kadang sumbayang 40 aja nyo. Lah sudah 40, ado mah imam tu lai. Ah, kan iyo nah nak. Ha, baa mangkonyo awak ko ndak buliah cecemehan urang doh. Ibadat urang tu ndak buliah cemehan. Oh, urang bajangguik. Oh, panjang jangguik model kua, nyo pakai jubah, bakompor di mudiak, ndak paralu cemehan doh. Nyo mancari Allah tu mah. Yo kan ni samo yo, awak ni kan, nyo ngana Allah, awak ngana Allah. Eh, samo nyo. Manjalannyo beda-beda. Kadang-kadang awak kan banyak cemehan. Wah, Minang ko cemehnyo muncuang, yo. Muncuang, macam, ah, tu lah bahayo tu. Ah. Iyo, bialah, nak paralu ge dari mano. Yang kitu ko, kalau ambo nak, awak kok inyo ka masuak ka urang Muhammadiyah, inyo ka masuak ka urang Tarbiyah, inyo ka masuak kapado urang Satariah, ndak ado jadi masalah. Yang penting awak mancari Allah karano Allah, mancari Allah jo Allah. Allah tu awak temukan dalam kehidupan. Iyo rasoan Allah tu dalam diri awak. Samo ibarat ikan hiu, ndaknyo. Janlah, jan batanyo lo ikan hiu tu ka karang, Oh, karang, di ma aia ko ah? Padahal lah aia mah. Ah, tu pada babayo. Iyo, lah jaleh aia tu dinyo mah, kok ndak di aia tu ndak iduiknyo doh. Malah nyo tanyo ka karang, di ma aia tu karang, je. Kan bedo dah. Aneh lo. Ha, jadi itu mah. Jadi ndak paralu ke doh. Ambo ndak ado masalah ambo doh. Oh, kok nyo urang Muhammadiyah pahamnyo, oh, nyo urang Syattariyah, urang Naqsabandiyah, oh, urang apolah macam aliran namonyo. Ah, pokoknyo lai samo-samo baibadaik awak. Nyo ujuiknyo ciek tu. Ah, ujuik cieknyo samo mancari Allah je tu nyo. Ini mandoa awak angku siriak main lukis, Bang. Ah, kok itu, kok amal ibadaik awak lo di gaduah-gaduahnyo, awak patuik lo manggaduahnyo. Iyo. Ah, nyo tu, nyo awak ko mak samo jo labahnyo. Baa labah. Labah ko kalau ndak digaduah-gaduahnyo, nyo ndak ka pernah lo ngaduah awak doh. Walaupun awak di batang kayu model ko, nyo sarang-sarangnyo ko. Manuang di model ko di bawahnyo, ah. Ndak ka pernah inyo mantak awak deh. Ni cayo mak deh. Labah tu, ah. Ndak pantak ka awak doh. Cuman awak nan mati katakutannyo. Iyo. Ambo lah mancubo. Ndak ota urang, ambo mangalami. Wakatu ambo di tambang dulu, Gunung Bunsu, pai maambiak labah tu, ah. Ha, diambiak dek kakak ambo tu, ah. Ha, ambo di bangka kayu tu deh. Batu mangarabang tu, ndak ado sikualah nan mantak deh. Ndak ado doa ke tu. Nyo labah itu nyo, kalau nyo ndak digaduah, nyo ndak akan pernah ke mangaduah awak tu. Pi cubolah gaduah, eh. Diburu, eh. Sampai-sampai kama dikaja, eh. Mati, sampai mati deh, sampai mati deh, buliah deh nyo. Nah, jadi awak takah tu lo, Mak. Jadi awak ndak mangaduah, ndak mancemehan amal ibadaik urang doh. Tapi amal ibadaik awak dicemehan, ah, yo ndak lo sanang ati awak doh. Awak salahnyo. Ah, iyo. Ah, tu makonyo. Ah, iyo. Tu kecek nah. Anu siriak tu diang, tu ni cek. Ya, kau kan nah. Anu siriak tu digau ya. Ah, iyo. Jadi awak ndak mangadu-ngadu urang doh, tapi katiko awak digaduah, amal ibadah awak dicemehan, tu ndak mau sanang lah awak doh. Ha, jadi katusanyo, Mak. Jadi yang penting apo? Tujuan awak tu adalah sadonyo untuak mancari Allah. Iyo. Jalan yang berbeda-beda tu buliah. Jadi kok dapek syariat ko namonyo kajian kan kajian syariat tadi. Ha, jadi wah, kok dapek syariat ko kito bersihkan sabarasiah-barasiahnyo. Ha, mudah-mudahan dek syariat ko lah barasiah, Allah nan maelo awak tibo awak di hakikat. Ha, karano tibo di hakikat, ha, di sinan tu baru taraso dek awak lai. Jadi, kalau syariat ko ndak salasai, picayolah, sampai kapan pun nan hakikat tu takkan pernah terjadi di dalam kehidupan awak dah. Ha, syariat ko banyak, termasuk hubungan jo awak tetangga gai. Ha, ado cakak tetangga, syariat kanamo tu. Ha, cakak jo tetangga, jo minantu, jo kakak, jo ipa, jo bisan, lah 3 hari ndak basapoan, syariat kanamo tu. Itulah syariat. Ha, jadi syariat ko panjang jabarannyo, hubungan jo manusia ko. Dek gara-gara durian ko bacakak, gai. Ha, tu syariat kanamo tu. Ha, itulah. Ha, main dah je etek dah. Syariat dah kanai dah. Kekek mah ka sasuo lai. Ha, di panjang kajian syariat ko sabananyo kalau kito buka kajian syariat ko sambuah sangaik. Jadi, mangkonyo kito ndak buliah meremehkan syariat, di samping kito kaji kito memang kaji hakiki nan awak tuntuik, yo ndak? Ha, awak mancari hakiki, syariat awak ndak beres tu ndak bisa tu. Muah dah. Ndak akan pernah basuonyo. Kulik apabilo rusak, nan isi tu nyo lah cayie. Yo ndak? Pak Haji, cubolah durian tu, ah. Ah, talambuiknyo ka batu tu, ah. Kan taraso ditik tu, ah. Iyo, kulik lah cayie, lah isi tu kacau lai. Nah, itulah sacaro matematik tu, ha. Ha, syariat apabilo lah kanai, hakikat tu ndak ka sasuonyo doh. Nah, itulah kaji awak. Jadi, kambali awak ka kajian daripado batang tarikaik. Ha, jadi, awak paham-pahami ciek-ciek patang kaji tu di rumah. Ha, tu jalannyo. Ha, sudah tu baru malangkah nan onggok nan katigo lai nah tu. tatakalo kito akan bermakrifat. Ha, ko lewat. Tatakalo berarti ka baru tu, ah. Alun lai. Tatakalo berarti ka, ibarat bajalan ka malangkah kaki mah. Alun malangkah ka baru. Ha. Ah, jalan mah. Tu batang kaji tu, ah. Tatakalo kito akan bermakrifat. Berarti takalo akan mangana tu nan lah, mangko dihilangkanlah kalakuan tubuah kito nan kasa. Konyo, di kalau awak ka mangana tu nan lah, ilang kalakuan tubuah kasa ko lu. Kalakuannyo nan diilangan. Ah, badan nyo mati mah lah nyo. Kubuan. Nyo kalakuan nan ka diilangnyo teh. Ati nan di dalam tu ado sia nonton. Indak, kalakuannyo, kalakuan tubuah nan kasa tu nan ka diilangan. Ati tu barasiah. Ati tantu iyo dibarasiahan. Ati kalau ndak barasiah, baa lo nyo ka bisa baibadaik ati? Oh, busuak iyo. Kalakuan tubuah nan kasa ka? Ah, tu ah. Aratinyo baa? Ah. Aratinyo indak tubuah nan kasa nan iduik. Ah, ko ndak iko nan iduik tu. Ah. Indak tubuah nan kasa nan tahu. Indak tubuah nan kasa kuaso lu. Ha, indak tubuah nan kasa nan bakandak, indak tubuah nan kasa nan mandanga, indak tubuah nan kasa nan maliek, indak tubuah nan kasa nan bakato. Ah, tu kalakuan tubuah kasa namo tu, ah. Nan ka lai lah, yo. Ah, tu, ah. Ah, jadi indak iko doh. Indak iko nan iduik, indak iko lo nan tahu, indak iko lo nan kuaso. Nan kuaso tu baa? Kuaso untuak rukuak dan tagak. Nan bakandak, bakandak untuak malakukan solat. Nan mandanga iyo tarang, dah talingo ko nan mandanga tu, ha. Talingo ko cuma, ha, dagiang ko nyo ko. Dak talingo ko nan mandanga dah, eh. Yo. Picayo tek ko? Cek iko cek nan mandanga ko. Ah, wai ka iko nan mandanga ko. Baluang di dalam. Tu lah. Ah, itu mah sasuan kaji bantuak itu. Ha. Ndak lo baluang di dalam tu dah. Ah, jangan. Jangan. Ah, tu nan ka lai tadi tu, ah. Jadi, indak tubuah nan kasa nan iduik, indak tubuah nan kasa nan tahu, indak tubuah nan kasa nan kuaso, indak tubuah nan kasa nan bakandak, indak tubuah nan kasa nan mandanga, indak tubuah nan kasa nan bakato, indak tubuah nan kasa nan maliek, indak tubuah nan kasa nan bakato. Tapi kasaluruahannyo sajak dari kapalo sampai ka kaki, ndak ado nyo calah doh. Indak inyo nan iduik. Indak inyo nan tahu. Indak inyo lo nan bakuaso. Indak inyo lo nan bakandak doh. Indak lo inyo nan mandanga doh. Indak lo inyo nan maliek doh. Indak lo inyo nan bakato doh. Berarti nan lidah ko ndak lidah nan mangecek dah. Kecek tek lidah nan ngecek. Cewek tek deh. Indak, indak lidah ngecek doh. Tia. Iyo dah, indak lidah nan ngecek doh. Urang mati contohnyo, urang mati tu pakai lidah nak. Cuma mati urang masuak, bang, dunsanak etek ko sia-sia nak. Dun peratikan kaji Ngku Imam Sidi ko. Kecek lidah nan mangecek, dun cigok lidah. Ado ndak lidah, urang mati tu? Ma tasuak dah kan? Tu nan tantak lidah tu, dia sakik, dia saking sakik. Ha, lari lidah ka dalam. Tapi nan lidah tu tetap sakadang tu nyo. Ndak ado cabiak, ndak ado tabuak. Tapi nyo ndak mangecek dah. Ah, tu patandonyo indak tubuah nan kasa ko nan mangecek dah. Nan mandanga. Nan mandanga. Ko tubuah nan kasa sadonyo ko. Api, angin, aia, tanah, darah, dagiang, urek, tulang. Tu sadonyo ko tubuah nan kasa tu. Ampek di lua, ampek di dalam. Ma nan ampek di lua? Api, angin, aia, tanah, darah, urek, tulang, dagiang nan kulik, ko di lua ampek ko. Nan dalam, ampek di lua, ampek di dalam. Ma nan di dalam? Hati, jantuang, buah pungguang, limpo. Tetap iyo tubuah nan kasa tu nyo. Hati tampek tajali sifat Allah yang banamo hayat. Aratinyo tampek hiduik. Ha, ko manyo kaji ni, mangkonyo satiok dah, oh, ado kalimahnyo. Darah, kulik, darah, urek, tulang, dagiang jo kulik. Ado kalimah Allah yang tajali di situ. Ado kalimah Allah yang tajali di sinan. Sifat Allah yang tajali. Kulik dan dagiang tampek tajali sifat Allah yang banamo Hakim. Artinyo kokoh. Di sifat Allah yang tajali kapado dagiang dan kulik, Hakim namonyo. Artinyo kokoh. Ha, dek sifat Allah mangkonyo tagok ko. Ha, panjang kajiannyo surah ni, Mamak. Tu mangkonyo batang tarikek panjang. Bantuak itu panyurahannyo, tapi nan buajan ka Mamak salamo ko tu kan batang tarikek pendeknyo. Kalau batang tarikek panjang, takah tu tu. Ha. Darah, api pado kito, tampek tajali sifat Allah. Ha, dulu sifat Allah yang tajali di sinan tu. Jadi, bang, ako namonyo tubuah nan kasa. Ah, indak itu doh. Nan ka lai, tubuah nan batin. Akonyo tubuah nan batin tu. Tubuah nan batin tadi lah dikaji pangka mah. Ah, tubuah nan batin tadi. Tubuah nan batin itu maliputi akan tubuah nan kasa, indak bainggo, indak basisi. Guntiangnyo saperti tubuah nan kasa iko juonyo, berarti samo danganyo. Indak bainggo sisi tu arti? Indak bainggo, indak basisi tu, indak ado inggonyo, sagadang tungkui sadang isi. Kuah. Ha, bara gadangnyo tungkui kotak, kuah sagadang tu isinyo. Ndak ado inggonyo, ndak ado sisinyo. Ha, tu indak ado, indak bainggo, indak basisi namo tu. Ha, nan ka lai tubuah nan batin, ha, tu nyo. Iduik tubuah nan kasa ko, dek iduik tubuah nan batin nyo. Kalau lah pai tubuah nan aluih tu, ko nak mamanga lai doh. Ya? Ya, Maji? Mau anak mana Maji kah? Lah. Iduik tubuah nan kasa, dek iduik tubuah nan batin. Tahu tubuah nan kasa, dek tahu tubuah nan batin. Batinnyo barunyo. Kuaso tubuah nan kasa ko, dek kuaso tubuah nan batin. Mandanga tubuah nan kasa, dek mandanga tubuah nan batin. Eh, bakandak tubuah nan kasa, dek bakandak tubuah nan batin. Mandanga tubuah nan kasa, dek mandanga tubuah nan batin. Maliek tubuah nan kasa, dek maliek tubuah nan batin. Bakato tubuah nan kasa, dek bakato tubuah nan batin. Tubuah nan batin nan iduik, tubuah nan batin nan tahu, tubuah nan batin nan kuaso, tubuah nan batin nan bakandak, tubuah nan batin nan mandanga, tubuah nan batin nan maliek, tubuah nan batin nan bakato. Ah, itulah mamatikan diri awak namonyo. Bararti awak lah marasokan nan batin tu kasadonyo. Nan kasa ko hanyo sakadar bungkuih, kotak sarang sangkaknyo. Andak iko ko diri awak nan sabananyo. Tapi nyo paralu. Ha, ko alah ko ah. Ha, ndak ado ko banyo awak. Ndak bisa iduik di dunia ko doh lai. Yo, Ji? Yo, Ji? Ha, ndak bisa lah kalau ndak ado lah di dalam tu, awak ndak bisa iduik di dunia ko lai dah. Nan sariak iko ka bapunahan lai. Ha, dipulangnyo ka asalnyo masiang-masiang. Asal api pulang ka api, asal aia pulang ka aia, asal tanah pulang ka tanah. Asal angin pulang ka angin baliak. Nan nyawa pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab nan nyawa roh ko Allah nan punyo. Dipinjam e ka awak, awak tu inyo lo. Ha, ha. Banyak mamah payah ngaji tu ah. Awak tu inyo jo, dipinjam Allah nyawa tu ka awak, nan awak tu nyawa tu yo. Ndak ado nan awak cek Allah lai. Itu mangkonyo la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah samato-matonyo. Awak raso takah tu taruih. Kalau lah taraso dak bantuak itu, bararti kito lah marasokan Allah di dalam diri awak, nan manih gulo tu lah awak rasoan. Awak maraso bisa, tapi maajan ka urang ndak bisa doh, mangecek ka urang baso bisa doh. Banyak, ah, raso lo lah liang. Ha, buek lo aia gulo diang tuang minum, taso diang manih gulo mah. Itu takah tu muanyo. Iyo. Kadang-kadang di awak nan tasonyo, tasonyo deh, nek suo den manih deh, je. Samo je ikan iyo tadi, lah jaleh lah aia tingga sajak batu ateh taun. Di ma aia tu karang je. Ha. Lah tabedo lah, Mak. Ah, tu namonyo sasuai pantun urang tasawuf. Ah, pantun urang tasawuf, Mak. Oh, Mak. Ah, nak carito Angku Pasaman tu, basuo pantun urang kaji tuo tu. Urang malalo gilo babiduak, urang sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukhaluak, Tuhan di dirinyo nan batanyoan. Ikan iyo batanyo aia ka bakeh karang. Oh, karang, di ma aia tu? Salamo ko den nan, tantu den aia tu lai. Padonyo lah baranang di dalam aia. Nah, iduik dalam aia, baranang di aia. Tapi ndak taraso aia tu dinyo doh. Malah nyo batanyo ka bakeh karang. Takah tu lah awak kalau nak mangaji ketuhanan ko, ah. Tuhan tu, Allah tu dalam diri awak, tapi awak ndak marasokan Allah tu doh. Karano ndak kito pelajari. Ah, tu gunonyo awak baraja taruih bakapanjangan, supayo taraso doh ibarat ikan iyo dalam lauik, aia tu di den sabananyo. Iduik den jo aia ko, ah, di dalam aia den nan sabananyo. Yo, bah? Awak ko dalam kandungan sifat Allah dan zat Allah. Ah, tu kaji kurah kaji Mak Ji tadi. Awak di dalam aia gadang tu, ah, mah, di lauik gadang tu, di dalam tu, ah. Di dalam kandungan sifat Allah dan zat Allah. Tapi ndak tahu, ndak maraso doh. Baa kok ndak maraso, nan kok ndak kito ketahui, dek kito kadang-kadang ndak mampalajari. Ah, sahinggonyo batanyo awak, di ma tu nan lah tu kini? Kan iyo batanyo, di ma aia tu karang? Baru nyo lah, lah baiak, Pak. Ha, jadi tu mamak jo bapak, itulah kajian awak sabananyo. Ya, kajian-kajian tasawuf, kajian hakiki, dan kajian syariat. Ha, di Ha? Bah? Sumangaik awak. Sumangaik, sabab nan raso sakik padiah, ngilu jo paniang sumangaik. Tu bakasa ko nak geger kan nyo. Nan sumangaik tu nan maraso sakik paniang ngilu. Tu tagantuang paham etek tu nyo, sia nan ngecek. Ko etek kecek etek nyo, limo kaji etek namo lai tu lah. Ha. Ha, nyo tu lah kaji ah. Iyo. Nan sumangaik tu, ah, cikuih tu, ah, didangkuang kapalo, kiang nyo, ah, paniang, ah, tu nan sumangaik. Jadi tu bakasa ko jadi tanah. Ya, pi ma kullu syai'in yarji'u ila aslihi ma. Tiok-tiok sasuatu tu pulang kapado asalnyo. Ha, nan diazab tu bisuak sumangaik awak. Mangkonyo dari kini sumangaik tu dicampaan dek awak sacaro iktikad dan makrifat. Tu zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kan duo ampek kalimah tu. Ha, tu mangkonyo. Dek muncuang taruih ka panjang aja. Sumbayang muncuang jo. Ha, tu ah. Alai. Alai. 10 kalimah, baco dek gurunyo, kuo api-api. Heh. Ambo nan takalok gadang dalam zikir. Alah, alah. Urang, ya Allah, ya Kadim. Oh, nyo lah itu. Santan taha kariha mu speaker. Wah, nyo lamak laloknyo urang zikir, alah, alah, alah. Ini baa lah, tibo lah milah, lah pahalo gitu lah. Kok kalau lalok malah. Kok takatuak, takantuak malah. Tapi nyo lai ka suo sakali nyo duduak suduik. Ha. Digianyo tu nan lah. Digianyo tu nan lah. Tapi lah jabu-jabu lah. Iyo, tu nan lah pangasiah panyayang. Sagadang apo pun namonyo pado awak ka dibaleh. Sekecil apapun tidak akan disia-siakan. Yang penting ikhlas. Al-ikhlasu ra'sul ibadah. Ikhlas tu kapalo amal ibadaik. Ndak ko mantun urang ko Rasulullah. Ha. Kocong iwak, alah, umai-umai ko ndak takana ko ka surau. Ndak, ah, takana ngecek surang, ndak ado. Nyo pabunjiang urang ndak buliah nyo. Si anu tu. Dek mancari duyan, amuah ndak ka surau. Ha, ha. Awak tu dah. Eh, mano kadang-kadang katu gai, Bang? Dek bangih mah. Ha, tu biaso, intinyo. Kan tantu umaik, entah umaik padang lapeh, entah umaik urang pasa. Eh, tembak nak balamaik, ado pandang, ado tujuan. Yang bedonyo si anu tu, ha. Mintang durian, minat tantu surau dia, cangok durian. Nah. Basa BA-nyo. Ha. Itu bahaya. Iyo, nan lamak nah durian ni, ndak tantu suonyo deh. Kadang-kadang hanyo ni lalu mancak itu, ndak takana ka suo deh. Eh, iyolah. Ma, ako pado biaso lah muak ngaji, ma. Ha, yaitunyo lah 12.30 kurang saparampek ari. Ni ado rancaknyo saketek ko. Saketek urang lah banyak kaji. Banyak urang saketek kaji. Alah, lah ka tabaliak dah nak. Ado ka 15 urang ngaji ko 11, 11:30 lah pulang. Iyo. Iyo, Haji. Ado urang ka 20 urang, 10:30 lah pulang. Ado urang batanyo-tanyo tu kan. Banyak ngaji. Iyo. Banyak lai tanyo apo? Ini tamu tahu, kan? Kaji, jadi nak ado nak tatanyoan. Iyo. Kaji lah, kaji nak ado banyak urang lagi. Kalau banyak urang, maklum bisa awak mak sakako. Maklum angku mancurahan sakako. Maklum tanyo bagian urang banyak. Hai, ingat namo lah. Yang kadang-kadang tu lah ramek tu nan lah tu, saketek urang dibukaknyo ati guru mangaji. Banyak urang maleh mangaji, ado yo kan? Lah lai. Suah jamaik. Ha, iyo jamaik kan. Padang Panjang nan takana. Kini bara biaso teman ko. Biaso teman ko kalau hari Kamih ko. Suah buliah Padang Panjang mah je. Ha, kini tak takana buliah Padang Panjang je deh. Panjang ni. Oh. Biaso tu lah, pukua 11 tu ah. Dah lengko, kadaek suah. Eh, kadaek. Kadaek, kadaek. Awak kadaek kajadian ni. Kalau siman macok karaik ni kini. Kalau ada tigo urang bakini, Mbak. Sinan nak, kalau nak suruh dia tu 10 lah. Lain lo karamek tu, eh. Sinian 10 lah. Mangaji indak, nan sarakah tibo, eh. Iyo. Kalau nak suruh dia tu 10 aja. Alhamdulillah. Samo mah, mun dia indak, pe dia doh. Nah, iyalah. Ayalah.